Elia akasema, Mungu wa Abraham, ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Nanje mvugie kuri kino gichana bimenyekane kuri mugoro yukimana prophet Joshua Rima, yukimana Pastor Chris Rima, yukimana Meja Wanarima, yukimana Joshua Rima, yukimana yabaja batama babuzimana mu Burundi Rima, yukimana yabaja abantu babandanya bavuga ubutumwa bwiza iyo mana Rima. Uyo Mungu ndiye Mungu. Gumiza biganza jiruvuga cyane Yesu. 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 Ichama gurukia chos. Kilichoninukia chos. Ichama gurukia chos. Kilichoninukia chos. Kinde kure. Kiniachie. Kinde kure. Kiniachie. Kinde kure. Kiniachie. Kinde kure. Kiniachie. Kinde kure. Kinde kure. Kinde kure. Kinde kure. Ichama gurukia chos. Dekura. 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 Nisina. Yes. Shiriganza hejuru. Tia mikono juu. Vuga ngo ikintu cyose. Kitu chote. Cyari cyarangwanije. Kilikuwa kimenipiga. Ndagerageza kukigwanya. Nikajitahidi kukipiga. Bikananira. Uyu munsi ndaje. Mwizina rya Yesu Kristo. Dekura. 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 Yes! Dekura. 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 Nisina. Yes! Shiriganza hejuru. Vuga ngo ico kidaimoni nagwanije. Icho kipepo nilipiganisha. Kikagerageza kunzibira. Kikajitahidi kunizuia. Uyu munsi ndaje. Siku ya leo nakuja. Nisina jimana ya Abraham. Kwa jina la Mungu wa Abraham. Yahaye Abrahamu isi yose. Alipatia Abrahamu duniani. Nisina jimana ya Isaka. Kwa jina la Mungu wa Isaka. Yabandanije kuri Isaka ivyo yasezeraniye Abrahamu. Aliendeleza kwa Isaka vilivyoandika Abrahamu. Mwisina jimana ya Israeli. Kwa jina la Mungu wa Israeli. Yashikanye kuri Israeli ivyo yavuganye na Abrahamu. Yale alifikisema na Abrahamu. Nanje ndi Israeli. Na mimi niko Israeli. Kuko ndi umwuzukuru wa Abrahamu. Nana niko mjukuu wa Abrahamu. Ndizera Imana Joshua vuga. Ninaamini Mungu wa Joshua. Wa daimoni we. We pepo. Aho nakwirukaniye. Kwenye nilikufukuza. Ukagerageza kuzibira. Uyu mwanya. Uyu muda. Je mu izina ry'iyo mana. Izina jiwe ni Yesu Kristo. Dekura. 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 In the name of Jesus. Shiriganza. Kugaga mwizina jimana ya Abraham. Kwa jina la Mungu ya Abraham. Nisina jimana ya Isaka. Kwa jina la Mungu wa Isaka. Nisina jimana ya Yakobo. Kwa jina la Mungu wa Yakobo. Nisina juhoraho. Kwa jina la Bwana. Uitwa ndiho. Anaitwa Niko. Uwiyerekanye kuri Musa. Aliyojionekanisha. Uwiyerekanye Joshua. Alionekania Joshua. Daje. Ninakuja. Mwaba daimoni mwe. Nye mapepo. Na mwebwe barosi. Na nye warosi. Mwaje mwizini ryari ryo ryose. Ulikuja mjina
ndaje mu izina ry'Uhoraho uko Dawidi yavuze ndaje mu izina ry'Uhoraho aho mwari mwafashe ibyo mwari mwafashe ibyo mwari mwaboshe rekura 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 Jesus. Shiribiganza hicho. Tia mikono juu. Ninde avuga ngo mana ndakeneye kukubona. Mungu nataka nikuone. If I could be you. Nalikuwa ndi wewe. Ningekuwa mimi wewe. Gachamura n'umuvugishi wangana na prophet of Jesus. Ninakutana na nabii analingana na prophet of Jesus. Narikugenda n'ibintu byinshi. Ningenda na mambo mengi. Ngomba yukugenda n'ibintu byinshi. Ninataka uende na mambo mengi. My name is Joshua. Izina ryanjye ni Joshua. Nararungiswe na Yesu kubw'impamvu kana. Nilitumanwa na Yesu kwa ajili ya sababu fulani. Kubera ko nizera Imana yakoresheje n'abakera. Maana naamini Mungu aliyetumikisha na wakale. Ivyo basezerano bapfuye batarose bigiye kuza muri Sabaoth Church. Amen. Bigiye kuza muri Sabaoth Church. Ninaenda kuja Sabaoth Church. Bigiye kuza muri Sabaoth Church. Ninaenda kuja Sabaoth Church. Kuko twizera mission Imana yabahaye. Tunaamini mission Mungu aliwapa. Tugiye gushitsa ivyo batashikanye Imana yababwiye. Tunaenda kutimiza yenye wakutimiza Mungu. Ibihugu batagiyemo tugiye kubijamo. Nchi hawakuingia ndani, tutaenda kuzingia ndani. Imana yababwiye ko bazashinga amashengero kwisi. Aho batayashinze tugiye gushirayo Sabaoth Church. Wenye hawakuingia tutaenda kutia Sabaoth Church. Imana yavuze ko izo baduza aho batashise turahinji. Wenye hawakufika kuko iyabaganirishije aliyewazungumzisha mugacane natwe turayizeye na sisi tunaiamini. Shira ibiganza hejuru vuga mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Wamwe mumbi ya insuffisance. Wewe uchafu wa insuffisance. Uyu mwanya nyene. Uyu muda. Ngomba ndagusambure. Ninataka nikukomboe. Namenye umwansi wanje. Ni wewe watuma mbura masengesho akwiye. Ulituma nakosa maombi ya kweli. Watuma mbura uburyo bukwiye. Watuma nakosa pesa kweli. Watuma mbura kugura modoka kubera uburyo budakwiye. Na kushindwa kuuza gari tu sina pesa. Na nani we kugura inzu kubera uburyo budakwiye. Nilishindwa kuuza nyumba tu pesa yene. Ndi mu madeni kubera uburyo budakwiye. Niko madeni maana pesa yene. Uyu munsi leo wa diamond we. Soka, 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 Jesus. Shira ibiganza hejuru. Tia mikono juu. I see God everywhere. Ndabona Imana ahantu hose. Tembo ni Imana ahantu hose. Ninaona Amen. Bilo muhagararanye Imana iri hose. Mungu yuma hali. Gango ni ya Mana ya Abraham. Ni ule Mungu wa Abraham. Uza kwisanga mu quartier. Utaikuta mu quartier. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nilitaka nikwambie kwamba hivi unasema utarambigwa ninako ulikura irungika kure cyane ahitazosubira kugaruka na kisu na isikuma mbali zaidi kwenye hito pima kurudia. Ugize neza kuvuga amena. Ulifanya vema kusema amena. Y'umuntu ishoboye gutuma Imana iraba uwo muntu. Amen. Imana igiye kukwiyereka. Mungu anaenda kukuonekania. Mungu anaenda kukuonekania. In the name of Jesus. Vuga ngo wa daimon wewe. Wazanye ensifiza. Mwizina ja Yesu. Soka, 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 soka. Tia mikono juu. Jenda kunda kukorera abantu. Mimi napenda kutumikia watu. Parai parashkata. Amena. Umuntu wese ashira ibiganza hejuru. Kila mmoja na ndabona Imana igushize hejuru mu izina ryayo. Mungu anakuinua kwa jina la Yesu. Because I see some things. Kubera ndabona ikintu kanaka. Nabonye abantu bagira guca. Niliona watu wanafanya. Chambona ukugize guca. Sisi unafanya. Bona umengo ni ndege iduze latisi. Utasema ni avion inapanda hivi. Uko nyana uvuze amena. Unavyosema. Ibyawe bigiye guhinda muri kino gisagara. Amen. Ukanyana uvuze amena. Unavyosema. Ibyawe bigiye kugira ijwi rinini muri kino gisagara. Ukanyana uvuze amena. Unavyosema amena. Ibyawe bigiye kugira ijwi rinini muri kino gisagara. Ugiye kumvikana muri kino gisagara. Kusikilizika moyo mji. Hey! Hallelujah! Hallelujah. Gira guca. Fanya hivi. Uko nyene ni kuhondaguye agatwe ko waguhagurukira. Ndivyo unavyoponda kichwa cha Yesu. Amina. Amina. Habari kuri live. Wenye wako ku live. Rendezvous au top. Rendezvous au top. For God so loved the world that he gave his only Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. But without faith it is impossible to please God, for whoever comes near God must believe that God exists, and that he rewards those who diligently seek him. Our God is love.